etika bersin, batuk, dan cara cuci tangan yang benar. Penyebaran virus corona saat ini sudah menembus 73 negara termasuk di Indonesia. Untuk mengurangi risiko penularan, WHO merekomendasikan serangkaian langkah untuk mengatasi virus yang memiliki karakteristik mirip dengan SARS dan MERS, dengan mencuci tangan dan menerapkan etika bersin dan batuk yang benar. Etika bersin dan batuk. Yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada tisu, bisa gunakan lengan dalam baju Anda. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Serta gunakan masker. Lantas, bagaimana langkah cuci tangan dengan benar? Anda pun bisa mencuci tangan dengan benar dengan menggunakan sabun. Menurut WHO, jika menggunakan sabun, durasinya sekitar 40-60 detik. Yang pertama, adapun mencuci tangan dengan benar, bisa menggunakan sabun atau dengan hand rub. Dua, tuangkan sabun secukupnya. Tiga, ratakan dengan kedua telapak tangan. Yang keempat, gosok punggung dan sela-sela jari tangan kiri dengan tangan kanan dan sebaliknya. Yang kelima, gosok kedua telapak tangan dan Yang keenam, jari-jari sisi dalam kedua tangan saling. Yang ketujuh, gosok ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan dan lakukan. Yang kedelapan, gosok dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Yang kesembilan, bilas kedua tangan dengan air sampai bersih dan keringkan dengan handuk atau tisu.